Kha ri vule dzibivhili dzashu. Luka chapter 10 verse 1 and 2. Chapter 10 verse 1 and 2. Luka chapter 10 from verse 1 and 2. Verse 1. Luka chapter 10 from verse 1. Nga tshiṅwe tshifhinga a ta vhaṅwe vha 52 a vha ruma nga vhavhili uri vha mu range phanḓa vha ye muḓini na miḓanani yoṱhe ya vha tshi funa u ya khayo ene muṋe. A amba navho a ri, khaṋo ndi khulu, vhakani a vha gathi. Humbelani muṋe wa khaṋo uri a rume vhakani khaṋoni yawe. Amen. Kha ri vhale futhi hafha 16 16. Luka chapter 16 from verse 16. Verse 16. Mulayo na vhaporofita zwo guma nga Yohane. U bva henefho muvhuso wa Mudzimu u ṱo ambiwa e mafhungo maḓifha, a dzhenaho khawo u ḓo dzhena nga maanḓa. Amen. Hai ri khou livhuwa u vhaliwa ipfi ḽa Mudzimu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽa vha ḽa vhaliwa kha riṋe ndi vhutshilo. Hafha dzi vese dzi nga maanḓa ri khou tou fhira khadzo. Nga ri khou zwi vhona uri ri funa uri ri ise tshumelo zwino kha vhaswa. I livhane na vhaswa vha kone u wana zwavho zwo vha livhanaho. Kha ri vhale kha 10 verse 1 and 2. Thoma henefho mafhungo ashu. Luka chapter 10 from verse 1. Nga tshiṅwe tshifhinga a ta vhaṅwe vha 52 a vha ruma nga vhavhili uri vha mu range phanḓa vha ye miḓini na miḓanani yoṱhe ya vha tshi funa u ya khayo ene muṋe. A amba navho a ri, khaṋo ndi khulu, vhakani a vha gathi. Humbelani muṋe wa khaṋo uri a rume vhakani khaṋoni yawe. Amen. Heyi vese ri tshi pfa i khou amba nga mushumo u re phanḓa ha vhafunziwa vha Jesu. Nga mushumo we Mudzimu a vha livhanya nawo uri ni khou zwi vhona ni tshigwada hetshi, mara hafha shango ḽo hula iḽi, khou ya ngauri vhakaṋi vhanzhi vha vuswe. Hezwi a tshi ri humbelani vhakaṋi ndi uri ya no tshumaela hu vuwe vhaṅwe vhakaṋi vha yo kaṋa tsimuni ya Mudzimu wavho, ngori lufu lu khou gidimedza vhathu. Amen. Ende vhathu vhanzhi vha khou fa vha si na Mudzimu. Thaidzo ndi heyo ya uri vhathu vha khou fa vha si na Mudzimu, ende vhathu vha vhukati ha vhushai na vhusiwana nga mulandu wo sa ḓivhana na Mudzimu. Amen. Zwino ri tshi khou tshumela so ri tshi khou huwelela, ri a ḓivha uri kha vhathu vha khou pfa ipfi ḽa Mudzimu, vhone vhone ḓo zwi funa. Amen. Vhone vhone ḓo zwi funa. Nṋe ri khou tou dzhenelela sa vhaaluwa, mara tshumelo ndi ya vhaswa. Ri khou tou tikedza uri ni zwi vhudze uri hezwi zwine vhaswa vha khou zwi amba ndi zwone. Amen. Mudzimu nga uri ni vuwe vhe inwi ni imele muvhuso wa Mudzimu. Mudzimu a ni fhaṱutshedze fhano shangoni na kha ḽi ḓaho. Ni a zwi pfa zwone? Ngori vhushayi vhune na vha naho hafha a si vhu bvaho Mudzimuni. Hai, ndi a vheiwe na midzimu yaṋu ye vhokhotseni vha i rabela. Amen. So yeneyi midzimu ya vharema ndi ya tshithu ya vhushayi. A i tendeli muthu a tshi vha na zwawe. Hai, na wa funzea ya u dzudza fhasi hafho wa sokou vha tshivhotho tsho nwa halwa, maluvhi o ḓadza pfunzo, dzi certificate dzo nambelela nḓuni. Amen. Ya u dzudza fhasi hafho wa sokou ṱwa u tshi bvani u tshi khou tovhela ḽia saga ḽi rengei ḽo vhofhwaho ḽa halwa. Amen. A tshi khou dzhiela lupfumo u nalo, mara ngo sa vhona na nga u sa tenda wa vha mushayi ngeno wo vha wo pfuma, wa dzhielwa phakhedzhi yau. Amen. Zwino ri khou amba uri ni vhuyelele kha tshiimo tsho fanelaho. Ro kuvhangana ro a ri bvi miḓini yo no fana. U songo ri tshi pfa pfunzo ya ivangeli wa sumba muṅwe zwo uri ndi funa u fana na hoyo. Hai, songo fana na hoyo, fana na iwe muṋe, kana u fane na ipfi ḽa Mudzimu. Wa ḓifanyise nga muṅwe a tshi wane wo dipa naye. Amen. A iwe ndi iwe, uḽa ndi uḽa. Kana u ya muḓivhela, u tshi muḓivhela iwe ipfa nga nḓila ine wa pfa ngayo, u ite zwine iwe wa khou pfisa zwone, wa sa ite nga kupfele kwa muṅwe, ngauri vhaswa vha a laṱana. Amen. Khaṋo ndi khulu, vhakaṋe vha gathi. Kha ri kha 16 16. Luka chapter 16 from verse 16. Mulayo na vhaporofita zwo guma nga Yohane. U bva henefha muvhuso wa Mudzimu u ṱo ambiwa e mafhungo maḓifha. Amen. Hanefho fhedzi muvhuso wa Mudzimu u to ambiwa e mafhungo maḓifha. Ya tshumelo ya ivangeli wa i zonda u na tshinyama. Ya to tshumelo ya ivangeli wa pfa u sa i funi u na tshinyama. Mbilu yo swifhalelwa i. Ngauri yone ndi mafhungo maḓifha. A ḓifhela naho muhedeni a u ḓifhela. Amen. A ni vhoni tshi a tshimbilela a ri ḓifhela a ambiwa mbilu dzi a rula mani hu dzhena dakalo ḽi siho mbiluni ḽi a dzhena ḽi dzheniswa nga u ambiwa mafhungo maḓifha a ḓifhela mbilu a ḓifhela na dzimfalo a ḓifhela na mafhafhu ḓifhela na muvhili woṱhe a fhosa muvhili woṱhe ndi mafhungo maḓifha a ḓifhela muvhili na muya na mbilu zwoṱhe zwi a ḓifhelwa ngao. Amen. Zwino ane a tshila kha u ita mini kha ri ye phanḓa. Amen. Mulayo na vhaporofita zwo guma nga Yohane. U bva henefho muvhuso wa Mudzimu to ambiwe mafhungo maḓifha, a dzhenaho khawo to dzhena nga maanḓa. Amen. Ṅwananga hu ṱoḓea muhali afho. Hu ṱoḓea muhali kha mafhungo maḓifha. Ane naho vhangana vha tshi u pikisa kha tshe wa tshi pfa na kha wa na tsha kha na tshithu tshe wa tenda khatsho wa ri hai na na musi na nga hana noṱhe zwo itiwa kha nṋe zwo itwa. Amen. U tenda Mudzimu ndi u pika. Amen. U tenda Mudzimu ndi u pika zwi sathu vhonwa zwa nga wono zwi vhonwa zwi sathu farwa wa nga wo zwi fara. Amen. Wa zwi wana nga mbilu wo zwi wana. Ane a dzhena kha woho muvhuso uyu ri to amba so ro ralo ro dzula mara haya maipfi aya a ḓo mangadza arali wa tendelana nao. A ḓo mangadza maipfi ane wa tendelana nao. U nga vha wo ḓa hafho khou vhona tshitshavha itshi wa ri hai hafha ndi ḓo fasha zwavhuḓi, mara u tshi vho swika hafho tshi vha pfa u ḓo pfa tshi ri ha si mafhungo o fasha hafha, ndi mafhungo uri ita something nga muya wao na nga vhumatshelo. Zwino kha vhaswa nga maanḓa ri khou ḓisa vhumatshelo, future. Wa imesa hanefha wo luza. Amen. A to u to dzhena khawo nga maanḓa a nyaga vhahali vhane vha ri vha a wana vha ri hezwi ndi zwanga ndi a zwi fara ndi ḓo fa nazwo. Amen. Ngori sedza ṅwananga, u nga vha khou bva muḓini u sina na mulayo na muthihi, u sa kaidzwi tshithu, u sa sumbedzwi tshithu, u tshi hayani u sokou tou wana wo bikelwa, wa ainelwa, wa kuvhelwa, zwoṱhe wa tou itelwa, a u koni tshithu, mara mashudu makolokoto wa khou ḓo wana ndavha ya Mudzimu ya vhutshilo vhu sa fheli. Amen. Ine yone i nga thoma u fhaṱa u bva fhasi. Amen. Ya u fhaṱa u bva fhasi, ya u gudisa futhi no zwi na mishumo yoṱhe ya muṱani arali u tshi nga i tevhelela, ngori u ḓo zwi guda nḓilani na vhaṅwe hafha. Ngori ro rali hafha vhaṅwe a vha na vhabebi. U si na vhabebi u ḓo gudiswa nga nnyi? Zwo muthu ndi mini? U funa u tshilani na vhaṅwe, hone wo bebelwani, hone u funa u tou zwi itisani uri vhutshilo vhu ya phanḓa zwavhuḓi, a u ḓivhi nix. Wo no wana haya mafhungo ndo ḓo zwi vhona ah mathina nda khou vhidzwa izwi hai afha ndi a dzula, ngauri u ḓo wana vhumatshelo avhuḓi, u ḓo gudiswa wa vhaḓiwa wa tsheṱiwa wa vha muthu wavhuḓi o no ḓivha hune wa khou bva na hune wa khou ya, wa ḓivha na zwine wa amba na zwine wa ita, u tshi khou funḓedzwa nga maipfi aya, ngori one a tshila a shandukisa nga ngomu. Ngori pfa muswa muswa vhalani na muthi 16 16. Mulayo na vhaporofita zwo guma nga Yohane. U bva henefho muvhuso wa Mudzimu to ambiwe mafhungo maḓifha, a dzhenaho khawo to dzhena nga maanḓa. Ṅwananga, vhumatshelo hau vhu hafha. Vhumatshelo hau vhu hafha. Arali ṅwana a pfa wa ita, u wa mashudu iwe. Amen. Amen. Arali wa nga pfa heyi vangeli wa i tevhela u sa khou sedza muṅwe muthu kana muṅwe muswa no khou balelwa, hai ri tshimbila riṋe ro tou ita rala ivangeli ndi tshikepe ya ima hafha i khou laisa, tshi khou laisa tshikepe tsho ima kha muthe mifimini govhani hafho hafha hune ḽa tsha laisa no pfi ndi gai habani hanefho habani tsho ima tshi khou laisa, tshi tshi laisa hafha vhaṅwe vha khou dzhena ngo sokou tevhela muungu, hu na tshayo ima vhaṅwe vha tsa, vhaṅwe vha khou dzhena. Amen. Mara havhala vho faraho zwa vhukuma a vha tsi, vha dzula khatsho. Amen. Tshi ḓovha tsha vho swikisa hune tsha khou vha isa hone. Khou tshikepe hetsho ehe u tshi dzhena khatsho, u dzhena khatsho zwavhuḓi, wa tou dzhena nga muṋango watsho zwavhuḓi, wa tenda u rabela, wa tenda u laṱa tshelo wa lusa, wa tenda u laṱa tshelo nga zwa shango, wa phetha nga u swa zwavhuḓi, u ḓo dzula kha sithi yao. U ḓo swika wa ri heyi ndi yanga sithi ndi a dzula, ende u ḓo i ṱhogomela sithi ya hone nga ngomu, naho ki ḓa magabelo a u lili nga ngomu khatsho, tshi ḓo u swikisa no tsha khou ya. Mara hu na vhaṅwe vho dzhena staff afho Vha songo badela thikhithi, vhe vha dzhena vha songo wana thikhithi hafhaḽa. Vha tshi dzhena hafha vha kanganyisa vhanzhi, vha tshi kanganyisa vhanzhi na iwe arali u songo dzhena zwavhuḓi u ḓo tsa navho. Ende u tshi tsa hafhaḽa package ya Mudzimu ya vha u vhetshela yone a i tsheho. Ndi hafho hune zwa bora hone hafho, ngauri arali na nga sedza ndi ḓo mbudza tshiṅwe tshithu. Vhaswa vhane vha kona u ḓifara vha vha vhaswa vho imaho vha sa iti vhuvhi, amen, wa yo wa tou vulwa vhuswa nga wa munna, muṱa wane a u kwashei. Amen. Arali wa vhulunga vhuswa hau hafha, wa pfa tshumelo ya u fara, wa ḓiputa, wa ima, wa thetshelesa u swika Mudzimu a tshi u fhaṱutshedza nga muṱa. Hono muṱa it's not easy u kwashea, ngori wo fhaṱiwa vhuswani hange. Mara hoyu wa fhaṱiwa hange wa ḓa wo kwashekana, u nyaga dzi thabelo bruru. U tika nga thabelo, a nyagi musadzi wa mubvavho, nyaga musadzi o imaho khwaṱhaho wa muhaga uri ndi ḓo u kona nga dzithabelo, ndi ḓo lwa nago nga dzithabelo. U tshi lingedza u kwashea ngafho wa ri hai, tshi kwashea ndi ḓo vhumbetshedza. Ehe, u nyaga muhaga wa vha gosi, tou sia muṱa wa hone wa ḓiṱutshela. Matina wo kwashea hangei murahu. Zwino hafha hu na vhaswa vha sa tou ḓivha tshithu, hu na vhaswa vho no ḓivhaho tshithu, hu na vhaswa vha re na future yavhuḓi. Thetshelesa iwe wo tshe wo ḓifaraho, u tshe wo ḓiputaho, na iwe wo no itaho dzi mistakes. Arali vha nga ḓifara zwavhuḓi, wa pfa ipfi ḽa Mudzimu wa ri ndi a ila u thoma zwino, u mu fhaṱutshedzwa iwe. Mu fhaṱutshedzwa. Mudzimu a laṱi muthu, u laṱa muthu nga zwiito. Uri hezwo tshi ḓa u sa ḓivhi, a u ḓivhi, u ḓo litsha u humbula zwe wa ita musi u sathu ḓivha. Vha zwi zwone, vha zwi zwone, a u ngo laṱwa, u laṱwa nga zwiito. Amen. Vhalani ri fhedzise ri fhirele phanḓa na ra khou ya hone. Mulayo na vhaporofita zwo guma nga Yohane. U bva henefho muvhuso wa Mudzimu u ḓo ambiwe mafhungo maḓifha, a dzhenaho khawo u ḓo dzhena nga maanḓa. Ṅwananga, nga ha madekwana aya u dzhena nga maanḓa, ngori muṋango wo dzhena tshikepeni wo vulwa. Amen. Ya vha ya ima i vula mavothi. Ehe, ivangeli ya vha ya ima i vula mavothi, so ri dzhena. Wa vha wa kona u dzhena wa kanda kha muṋango wa tshikepe tsha hone, wa vhona sithi yau wa swika wa dzula zwavhuḓi, i ṱhogomele. Hafha khou nyangea muthu ano kona u ḓilisa. Khou zwi pfa zwavhuḓi? Mulayo na vhuporofita zwo guma nga nga Yohane nge. Zwo guma nga Yohane mulayo na vhuporofita nge. Havha vho no khou dzhena hafha zwino kha itshi tshilidzi itshi tsha Jesu Kristu, vha dzhena nga maanḓa. Gofa. Ndi uri ṅwananga ima ndi u vhudze, u songo langwa nga nyemulo. Nyemulo ndi tshithu tshi re hone kha vhathu vhoṱhe, a si wo woṱhe hai. Wa vha wa bebwa dzi ḓo ḓa ngori mushumo wadzo, thi wo bebwa shangoni ḽadzo. Zwino dzi songo u langa. Ndi afho, ndi afho ri na thaidzo uri wa langiwa nga nyemulo u ya feila. Amen. Genesis chapter 39. Tsha ḓo thoma hafha kha Psalm 119. Hu na mafhungo hafha. Psalm 119. Hafha nṋe ri khou ya nga vhaswa vhane vha ḓo pfa vha ita. Arali izwo u tshi zwi ḓivha, u na mashudu u tshi zwi. Amen. A ḽi ḓo ḓifha na mbiluni. Vha ti ḽi gwalisa mulomo. Ḽizwi ḽa khona ḽi gwalisa mulomo. Arali izwo ni tshi zwi ḓivha, ni na mashudu ni tshi zwi. Arali ki ḓivha zwori nyemulo ndi funa u ilanga, u na mashudu u tshi ilanga. I sa langwe nga nyemulo. Verse 9. Psalm 119 from verse 9. Na mutuka a nga tonda ngani ṋayo dzawe, nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Vhananga, hafha ri khou ya kha phaṱhutshedzo zwino. Arali wa nga pfa ili ḽipfi ḽa madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, wa ḽi fara, naho u si tshena khotsi, u si tshena mme, ndi package ya vhutshilo hau. Ḽo lingana, ḽi ḓo fha future yaḽo. Ḽo lingana. A u ṱoḓi ḽiṅwe ḽa tshiṅwe tshitaela hai. Hai, a u ṱoḓi futhi ra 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 u khou ya iwe wa nga ḽi fara wa ḽi tenda wa ri ndi a ḽi shumisa, ndi ḓo tshila ngaḽo, ḽi ḓo u dededza. Amen. Ḽi ḓo u dededza, ḽi ḓo u lela. Ḽi ḓo isa huṅwe fhethu no ḓo ri u hafhaḽa wa ri hone ndo bvisa hani hafhaḽa fhethu. Abe A thi na khotsi, a thi na mme, afha ndo swika hani? U ḓo ṱoḓa vhafunzi u tshi vho tou gwadama tshi ndi khou ḓo livhuwa. Kha ri vhale from verse 9. Verse 9. Na mutuka nga tonda ngani ṋayo dzawe, nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe, songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Amen. Ai, ipfi ḽa Mudzimu ḽi a ḓifha man. Khoyu muṱhannga Davida. Yebo. Amen. We a ṱangana na Mudzimu nga tshikhathi tshazwo. A ya ḓodzwa nga muprofita Samuel. A thoma u ḓivha u tshilela Mudzimu e muswa. Amen. A ḓivha maṱhupho a u gidimedzwa nga khosi Saulo e muswa. Amen. A ḓivha na zwa uri na uri a nga tonda ngani ṋayo dzawe u funa u tou itisa hani. Amen. U kanda u tonda nayo dza uri u tshi kanda u songo kanda hune Mudzimu a sa u fune. Amen. U songo kanda fhethu hune Mudzimu a sa ḓo rendelwa ngaho. U muswa wa ḓivha hune wa ya, wa ḓivha zwine wa ita. Amen. Wa sa ye na mungo wa vhaṅwe vhaswa, wa ya ngori ipfi ḽi ri mini. Amen. Hu na fhethu ho tewaho nga makhristu, hu na fhethu hu songo tewaho nga makhristu, hu na zwithu zwa makhristu, hu na zwithu zwi songo tewaho u lavheleswa nga makhristu, hu na zwithu zwi songo tewaho u lavheleswa nga makhristu. Amen. Hu na fhethu hune mukhristu ho ngo fanela u dzhena. Amen. A tshi itela muya wawe afha uri nda dzhena afha muya wanga u ḓo bva u hani. Khotsi vha vhananga vhalani verse 9. Na mutuka nga tonda ngani ṋayo dzawe, nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Amen. Arali ivangeli tshi ri muswa i bva kule na vhathu vha tshifumakadzini mutukana, sendela kule kule navho, ima kule, vha vhe hafhaḽa, u vhe na distance. Ṅwananga u nga ngo tshila kha ivangeli na uri vhumatshelo hau vhu wane, ita zwezwo. Ngori Mudzimu ngo vha ri ita ri mbeu nthihi, a ri fanani. Naho ndi mufunzi ndo rali, ndi funa u ḓiilisa. Thi ngo funa u vhona mungana wa musadzi, ndi kitela vhumatshelo anga ha zwa muya. Ko vhona a thi nga lupfumo nṋe lu itani, ndo no fhedza, ndo no fhira kha age yo zwima na zwima na lupfumo. Ngo zwi vhona? Mara zwo ralo ndi funa u ḓivha hune lwayo lwanga lwa kanda hone. Ndi funa u ḓivha zwori hezwi thi sendeli tsini nazwo for muya wanga. Amen. Ngo zwi vhona? Zwino iwe muswa arali u tshi pfi mutukana thungo, musidzana thungo, u tshi kanga u vhona future yau zwavhuḓi, ndi khou betshela. Nga thini ḓivhi, thini dzula fhano mamvuka, thini ḓivhi vhananga, mara ndi khou tou ana nga Mudzimu a tshilaho. Arali u kha ngo Mudzimu a u itele tshimangadzo, sendela kule. Naho vha tshi ḓa uri hai imelani kule, a ri na vhuṱama, ri tou kereka roṱhe, ri dzula roṱhe, a ri dzuli roṱhe, muṅwe a dzula hafha, muṅwe a dzula hafha, ri khou sumbedzana zwithu, ni khou sumbedzana zwithu, u ḓo mangala. Ngo vhona dzi founu, muṅwe o dzula hafha, muṅwe khou sumbedzana, ḓani u vhona afha, ḓani u vhona afha, matshelo ḓani u vhona afha, ḓani u vhona afha, vha matshelo ḓo mangala vhuswa ṱhuphu. Ende a vhe a ṱuwa vhuswa vhula, ndi hafhaḽa hune ho kwashea mini muḓi, wo u kwasha unga ngeno u sa thu dzhena khawo, ende u wane zwino u funa u tou zama mizamo. Amen. Amen. Khotsi fa ṅwananga, a zwi khou rengiswa, zwi ka nga mbilu yau uri i khou fara hani ipfi heḽi. Amen. Heyi tshumelo ima ri tou ita nga yo ya ndayo, tsha tou ita tshumelo yo ri vhathu vha ḓe vha gwadame vha vha lile na u tou pfa fhedzi, naho vha nga ḓa zwi ḓo vha zwo luga, mara kha muthu ri vhee fhungo kha vhana havha vhana ri khou vha ṱoḓela matshelo, nṋe ro no aluwa vhananga, ri khou ṱuwa zwe zwino i a lila tsimbi afho, thi khou vhona zwino zwe zwino ndo ndi Cape Town ndi khou bva u vhulunga muṅwe vho sika ye tshi vhuya ndi khou bva mukhondo vho vhulunga mukhondo muṱa wa vhulunga mukhondo muṱa wa lingana thi ndi magologodo vhoṱhe avha ndi thanga dzanga vhaṅwe nao vha vha lona kha nṋe vha khou ṱuwa. Ende ri tshi ṱuwa ri ḓo sia mini hafha kha lwa vangeli? Ri ni sia ni tshipotoni ni khou fara ivangeli ya zwitaela. Ine ya vha ḓo ya vha ḓo ni ambadza na mabengele. Waikona a si ivangeli ya mabengele. Ndi ivangeli ya Kristu. Heyi ima yo ralo a i thusa nga tshiṅwe tshithu. I kha nga lutendo cha. U i tenda fhedzi. Wa i tenda i ḓa na masingita ayo. I ḓa na zwayo. I ḓa na package yau ine ya u fha yone zwori heyi ndi future yau. Amen. Amen. Khosi vhananga. Zwino hafha ngo sa ḓivha hezwi muthu a tshi bebwa a tshi bebwa u lwa nndwa yori a bve muvhilini afho a bvele nga nnḓa u puta mafeisi nga hafha kha bivhili yanga nga hafha u vha o fara maḓuvha nga hafha o fara lupfumo u vha o fara maḓuvha nga hafha o fara lupfumo lune a vha nalo na vhumatshelo hawe mishumo ine a ḓo ita i shangoni u bva o i fara mara muputulili wa zwanḓa wo thoma ndi diabolo putula ono maḓuvha manzhi oyo ae o pfuma mani ndi ḓo vhonana naye ḓo vhonana naye ḓo vhonana naye a kitakuwa fhedzi hanefhaḽa tsha ri zwino mini ambanje khisi fola khei vhasadzi khela ṱavhanya u zwi ite u fe u ṱavhanya lupfumo lu songo vhonala muṱani wa hau afha miyawo vha nga ḓo dzula nga iwe afha dzhena mbanzheni wa dzhena folani wa dzhena zwikolo wa fhedza wa ḓa wa pfunakisenga wa dzula khou sokou mona mona ho vhila gai ho vhila gai u musidzana wo ralo wa sokou vhona nga vhathu vha khou lenga kuḽa wo tandavhala khitandani khou rengisa mivhili hanengei dzi ṱhangana zwo fhela zwo fhela wo dzhiela future yau mana musi nge wa dzhena hafha ṅwananga nge wa dzhena hafha ṅwananga khou tama u fha package mudzimu khou funa u fha package ya vhumatshelo hau ine wa ḓo tshila ngayo une wa ḓo tshila ngayo mani wa mangala wa ri na ndo bvelela hani amen na mutuku anga tonda ngani nayo dzawe nga u a tevhedza zwe mulayo fhungo ḽau ḽa amba a khou ṱoḓea mushonga ṅwananga a khou ṱoḓea phegu hai a khou ṱoḓa u ariwa hai u tevhedza zwe fhungo ḽa amba ḽifhio kheli a huna ḽiṅwe ḽi khou ṱoḓa ndi ḽeḽi ra ḽo farela zwoṱhe iwe iwe tenda u zwi ite u vhone ḽi tshi u bveledzela u songo dzhaya naḽo wa nyaga zwithu zwa tshikhaphikhaphi wa ri u tshi ḽi wana ṋamusi u tshi hangwela zwivhi wa ri ndi khou hangwela matshelo ndi vone pfuma hai mudzimu a shumi ngo ralo u tshimbila nga step by step step by step a khou sokou ya phanḓa tshikanda fhaḽa tshikanda fhaḽa na iwe tshikanda fhaḽa a ke sokou ḓi tou vhukati ha phadzo kumvu wa ri ah zwa ḓisani nga u a tevhedza zwe fhungo ḽawe ḽa amba zwino vhananga ndi thekesana vhofha mwana u hanefho nga madekwana khosipfa vhofha mwana u hanefho zwori ho mudzimu ndi kha ngo mushumela u bva zwino ndi funa u tshentsha zwitaela zwa kutshilele ndo vha ndi sa ḓivhi ndi bvise kha vhangana hafha founini ya u bvisa zwoṱhe zwa vhuḓabaḓaba bvisa zwinepe zwa vhatukana na vhasidzana bvisa zwinepe zwa vhatuka zwa vhudzekani zwoṱhe ngori sedza mani u vusa nyemulo yo lala nga tshifanyiso nyemulo i siho to yo hovha i kule ya vhuya i ḓa dzulapho ende a i ḓi yoṱhe i ḓa na madimoni i tshi ḓa na madimoni a tsha kona u controla nix na tshikolo na tshikona u vhala wa humbula mutukana u ya penga wa humbula musidzana u ya penga matengo u to kokodza nyemulo i kule wa i thonza wa i ḓisa hafha ya wana vhudzulo i tshi wana vhudzulo zwino ya u balela zwino and future yau yo ṱuwa mani khosi vha ṅwananga na mutuku a nga tonda ngani nayo dzawe nga u a tevhedza zwe fhungo ḽao ḽa amba kheli ḽi khou amba na iwe ṋamusi wo dzhena afho ndo vhona steve a khou vha dzhenisa afho a khou vha dzhenisa afho a khou vha dzhenisa afho wo dzhena ṅwananga a wo ngo dzhena by mistake mudzimu zwi kha pulane ṅwananga zwi kha pulane ya mudzimu zwo ri nga madekwana aya u ḓe u dzhie package yau ya vhumatshelo amen kha ri ye phanḓa 9 ni tshi ya phanḓa Amen. Na mutuka nga tonda ngani ṋayo dzawe nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Ipfani zwo Davida uri mini 10 Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. Ndi mushumo hoyu wo to ṋewa mushumo iwe sedza zwo ri khou ṱoḓa u dzhena tshikolo uri u phase a u lali u khou vhala thiri ḓo ita vhuṅwe mushumo wo ṱoḓa mudzimu nga mbilu yau yoṱhe arali madekwana o rali ri fhano mampfuka ṱoḓa zwo ri arali ni vhatukana ngori a ri ṱangani ṱangani vhatukana vha funa vha havho vhasina vha vha havho Ni vhatukana ni ṱola ni tshi rabela ni ṱoḓa mudzimu nga mbilu yau yoṱhe. U sa tou angula zwibu, u ṱoḓe mudzimu nga mbilu yau yoṱhe. U mu zwime mani u zwimane naye. U lile mani uri mudzimu wanga ndi nṋe uno. U ya nḓivha Jehova mudzimu wanga. U ḓivha na he nda begwa hone. U ḓivha na miyanga na khotsi yanga. Khamusi u ḓivha khotsi yanga vha khotsi yau vha muhoṱa vha sa tsha kona u shuma kana vha tshidakwa vha khou nwa halwa. U a mu vhudza mudzimu sedza zwori ndi ḓo wana mini kha u mukala. Mara u nga si nyitele vhutshilidzi. Khotsi yanga vha sa nga si kone u nyitela tshithu mara iwe vho mudzimu nga ndaṱa. Na ri tou fa roṱhe ri zwi siwa na fha muṱani. Iwe mudzimu siho vhukati ha muṱa uyu. Mudzimu wanga nyitele tshithu mani. Ndi humbela nkhangwele zwivhi. Bvisa ḓora ḽa zwivhi heli. Zwoṱhe ndo zwi kunga ndi nazwo ngo sa ḓivhi. Mara na musi ndo ḓa phanḓa hau Jehova. Ndo ḓa ndi fhano. Uri a ḓaho ha nṋe a thi nga muthutseli kule. A ri a huna ane a ḓa ha nṋe arali khotsi o nthuma a sa mukokotsi. Wo kokodzwa u afha. Mara zwino ita mushumo uri u mu ṱoḓe nga mbilu yau yoṱhe. U na mushumo iwe, a si mushumo wa mudzimu une. Bula zwivhi. Ndi tshifevhi mani, ndi tshifevhi mani. Ndi a tswa mani, ndi a zwifha, ndi a luṱanya mani. Ndi a luṱanya, founu yanga yo tou phanga zwa vhuḓabaḓaba. Ndi nṋe uno baba wa u khutha zwoṱhe, wa u khutha zwoṱhe, wa u khutha zwoṱhe. Wa mu vhudza zwa zwino mudzimu anga u ṱalela mini. A i nyimele hafha muṱani washu nga si shanduke nga mulandu wanga nge nda tenda dzina ḽau. Heiwe, u khou vhudza mukona zwoṱhe, o faraho zwoṱhe, ane a pfa. Kha nyimele to rali ya South Africa u sina mushumo, mara iwe nga Jesu. Nga Jesu. Nga Jesu. Khou vhudza zwine nda zwi ḓivha mani. Ndo no vha mualuwa ni khou vhana ni vhananga noṱhe hafha vhunzhi havho. Ri nga si ḓo ra to zwifhela vhananga ra ḓo tou dende nga vha ri khou ḓo zwifhela vhewe ngauri no itani a ri na tshifhinga ri na zwine ra nga vha ri khou ita. Hoyu Jesu ri a mu ḓivha, ro ṱangana naye, o ri doba ro to ralo. Iwe ṱhamusi a u thu dzhena kha dzimbanzhe na kha mahalwa na kha mafola na kha madimoni a u thu ḓuwa a thu dzhena afho. Riṋe ri bva hanefho, ri bva hanefho, ri na vhuṱanzi ha Jesu. Pfi vho mukunda nga vhuṱanzi havho. Na nṋe ro mukunda nga vhuṱanzi hashu. Zwe a ri ita nge ri a u ḓivha nge o ri vhaisa. O ri vhaisa muṱhanga no pfi Sathane. U ya vhaisa mara a si na tshilidzi a na ndavha mani. A tshi vhaisa na ndavha na tshilidzi a khathutsheli muthu nix. Kana u tshi wana ke sina mme sina khotsi u ḓo u daisa fola u daisa mbanzhe a u ita tshifebi wo to ralo. Fhedza hanefha u kanda nga milenzhe a posa malwadze ana ndavha na uri a zwi na ndavha uri u tshi siwana hai zwi na ndavha zwa uri wo ita mishumo yawe na wa ita mishumo yawe lufu ana ndavha na wa u ṱavhanyedza u dzhene a fe. Plus no mu vhona ḽiṅwe ḓuvha a khou dzhena nga dennde ya musekwa a tshi khou pfa tshumelo, ṱavhanya ni mu vhulaye, ṱavhanya ni mu vhulaye, a nga ḓo rembuluwa tshinya shango. Ngori nṋe vhatendi hafha shangoni Afrika khou tshinya shango ngori thi ri heyi madende so zwo dzima hafha kha kha ḽa mavuka vhaloya vha tsha tamba ra ra swika zwi a dzima. Amen. Zwino iwe kwango ṱuwa fhano kwango litsha mudzimu uri vhaloi vha tambele muṱani wau na houḽa musadzi u dzula u tshi ofha vhaloi ngeno mudzimu ya hone. Khotsi Verse 9 10. Verse 10. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. Songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Ndo tou pfa mani. Ṅwananga. Ṅwananga. Ana mwana. Ri Jehova. Ndi nṋe uno. Nditele vho tshilidzi. Mudzimu ho ngo ḓisela u tambula iwe. Ho ngo ḓisela u tambula. Mudzimu na phaṱhutshedzo ye ya u fha yone i khou tou ngalangadzwa ngori u khou tenda muṅwe munna wa tshikelemi afho. O tswela phaṱhutshedzo a u fha zwawe. O fha vhukiḽevanyana wa tshimbila tshi bamba bamba tshiṱiraṱana. Dzhiani phaṱhutshedzo ni mu fhe zwitaela. Dzhiani phaṱhutshedzo ni mu fhe cellphone i vhe mudzimu wawe. Dzhiani phaṱhutshedzo ni mu fhe u ṱonga. A ṱonge nga maanḓa afha. Dzhiani phaṱhutshedzo ni mu fhe hezwi. Fhiwa zwiṅwe wa dzhiela zwiṅwe. Na musi ngano madekwana Mudzimu ya khou vhuyesa phaṱhutshedzo yau ye wa bva nayo tshi bva muvhilini. Arali u tshi tenda, arali u tshi tenda, u sa tendi dzula wo ralo. Vhushai vhu ḓo gidima vhushaini u swika tshikalaha, na vhana vhau ḓo vha bebela vhushaini ngeno wo vha wo pfuma. Amen. Kha ri ye phanḓa. 11. Verse 11. Mbiluni yanga ndi ḓo dzula ndo vhulunga zwe wa amba. Ḓani vhala zwavhuḓi. Mbiluni yanga ndi dzula ndo vhulunga zwe wa amba, ndi itela uri ndi si u ṱanutshele. Amen. Muswa ṅwananga, shango vhona vhumatshelo avhuḓi. Bivhili kha vhe newspaper yau, i vhe yone TV yau. Ngori tshi bva fhano wo vhona tsha muvhanga tshiṱori, wo bva fhano wo vhona tsha mugede, wo bva fhano wo vhona tsha mugede. Bivhili ya huna fila mudzimu aliwo. U ḓivha zwiṱori zwoṱhe, u ḓivha na vhatambi vha hone vhoṱhe, u ḓivha zwoṱhe zwa shango. Phalamendeni wa u ḓivha, u ḓivha vhoṱhe aya madzangano oṱhe u ḓivha oṱhe, mara hafha u ḓivhi na vese na nthihi. Mara u tshi fhedza hanefho kwa khou fhaṱutshedzwa nga mudzimu ufhio. Dafita uri mini? Dafita uri mini? Dafita uri mbiluni yanga ndi itani? Mbiluni yanga ndi dzula ndo vhulunga zwe wa amba. Amen. Iwe muthu wa mudzimu, iwe muswa, iva mbilu yau kha vhe tshipatshi tsha ipfi, kha vhe tshipatshi tsha ipfi. Musi Sathana a tshi posa nyemulo, bvisa ipfi, bvisa ipfi. Ri a na ri iti hezwi. Mukristu o bekwa nga u sa iti zwivhi, na ro bekwa nga u sa iti zwivhi. Tshimbila u gede ya bolani stadium uri a mukristu a vhone bola. Bvisa ipfi ngori ḓuvha ḽi ḓola kha iwe. So u ḓo thoma lini ya musalwana? Vhaṅwe no ḓa fhano na Bivhili ya una. Ona Bivhili pfi ḓo ḽi wana gai? Ngori pfi heḽi ḽi funa u ḽi vhale, ḽi dzule ḽi dzike, u ḽi ḓivhe, i vhe khurannḓa yau, a vhe mafhungo au, a vhe matshelo hau, ḽi vhe zwoṱhe pfi ḽa u dzule naḽo, ḽi vhe ḽi vhe u vhe ḽi wane vhudzulo, ḽi ḓadze mbilu ya muthu ipfi ḽa Mudzimu. Amen. Uri kha tshiṅwe na tshiṅwe tshi ṱangana nazwo ipfi ḽi soko bvi ḽi to ḓiḓela ngori thi ḽi hone, soko ḓiḓela so. Mukristu a iti izwi, mukristu a ambi so, ḽi u langa na lulimi u tshi ndi amba wa falisi hai. Mukristu a ambi so, a tshi u sema tshi ndi a lifhedza ḽa ri hai, riṋe ri kunda vhuvhi nga u luga, a ri lifhedzi vhuvhi nga vhuvhi, ḽi amba ḽi nga ngomu. Mara zwino u tshi khou ralo sina hezwo na we wa thuntsha thuntsha, wa thuntshela kha vhakalaha vhahulwane, wa thuntshela kha vhafunzi ngori a huna mbeko. Thutshela kha mme na kha khotsi vha tshi amba uri a fhedza u ima hafhaḽa kha guvha wa posa maipfi, tshi posa maipfi. Bivhili yanga tshi ri ṱhompha khotsi au na mme au u lalame u swika shango ḽe Mudzimu a u ṋea. A u nga lalami u tshi ita zwezwo, khou dzhia maḓuvha u tshi fhungudza nga u sema mme, khou dzhia maḓuvha u tshi fhungudza nga u sema khotsi, u shavha to konani u tou gidima vha tshi amba mme vha sokou ri kha vha ḓo pfela kule. Ndi zwa vhaswa nṋe ri khou tshila zwa tshikhathi tshino ngeno khou fhungudza maḓuvha. Vhananga, vhananga, Davida uri nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. Amen. A tshi ita uri a vhulunge zwe ḽa Jehova a amba nga ano madekwana, ngori phaṱhutshedzo khe hu ka ngo tsha ḓuvha muṱani wa hao, ḓuvha ḽa tshedza tsha Mudzimu, masasi a Mudzimu kha ngo ṱavha hafha muṱani wau, i tshi u ḓisela future. Wa zwi pfa? Arali wa nga tenda hezwi, wa nga zwi tenda ṅwananga, wa vha tshiḓela nyana, wa tevhela vhathu vha evangeli, u ḓo vhona vhuṱolo. Konḓelele man, konḓelele u tshimbile navho. Ri tshi vhona evangeli ra sa ḓivhi tshithu, ri ḓivha dzi kereke dzashu. Nṋe ra swika swika imbiwa mazwezwo zwine zwa khou imbiwa bva hanefho, ro bva nnḓa ri khou dafula na vhafunzi, bva hanefho ri khou ṱuwa ri khou alwana. Mara ra i wana evangeli ra no tsha ndi ḓo thoma ndi ḓo sedza hezwi zwithu. Na ndi mini hezwi? Aya mafhungo ndi mafhungo oḓe aya. A u tshi a wana bebya nga uswa zwa tshentsha zwithu. Wa vhofha hafha kha Mudzimu ri to ana mwano. Wa to vhofha Mudzimu, wa mbudza Mudzimu wa ri Mudzimu wanga u bva ṋahasi baba thi nga dovhi. Khou guma hanefha. Kha go ndi vhe na vhumatshelo avhuḓi. Zwi a naka u ḓo tou tama vhangana vhau vho dzula zwavhuḓi wa ri hei kereke ndo vha nda ḓa nda i ṱolela nda i vhona u tshi khou shuma ngadeni ya mudzalwana. Khou shuma ngadeni wo funzea badi ngori mushumoni khe vhane khori zwi yo luga lini thi siri ḽi khou dzhena zwo kwashekana zwoṱhe. U khou dzhena kha tshikirepe tsha basi tshine malinga a khou wa, dzingilasi dzi khou rotha, khou dzhena kha tshikirepe tshi ḓo ri tshi ḓo ri phelwa lini? How many years uri ni vhuye ni wane mushumo? Mara nga ivangeli heyi wa nga i tenda ṅwananga, u ḓo vulela nḓila ene muṋe, a u tshimbila tshi vula mavoti hayi. Jesu wa Nazareta, Jesu wa Nazareta, yani phanḓa naye, kare phanḓa naye. Mbiluni yanga ndi dzula ndo vhulunga zwe wa amba, ndi itela uri ndi si u ṱulutshele. Khaifa. Murendwa ndi iwe Yehova, mpfunze fhungo ḽau. Amen. Ḓo pfa ṅwananga. Thabelo ya ṋamusi nga na madekwana. Uyu humbule Psalm 119 verse 9. Uri u dzula u tshi renda Mudzimu uyu, u tshi mu rabela vhusiku na masiari, u tshi vuwa tshi ri 4 o'clock, tshi tou ri 4 o'clock u i ree watch ṅwananga, tshi ri 4 o'clock ra dzinguvho. Gwadama Mudzimu wanga nga maḓautsha, ndi khou vutshela fhungo ḽau baba, khou vutshela u ḓisa miṱodzi yanga. Na nṋe vho ḽi tshi tshe ḽi dzuvha kha ḽi tshe ḽo mpfarela zwivhuya, kha ḽi tshe ḽo mpfarela phaṱhutshedzo, ndi dzhene khaḽo ndi murunzini wau. Wo mpfarela amburela ḽi songo mphisa, wo mpfarela amburela uri mvula dzi songo nnela, wo ndinde dzi nḓilani dzanga dzoṱhe, ndi dovhe ndi vhuye muṱani wanga ḽo lala. Khou hezwo zwithu zwi a itea, zwi a itea. Tenda iwe u si vhone, vha vhona testa iwe, testa zama u ḓo zwi vhone, u mu rabele Mudzimu si na vhuvhi. Thaidzo ndi wa rabela tshi ṱanganyisa wo kanda barrier line, hafho ndi nonsense, nonsense. To fana muthu a khou suka zwitumbani nguluvhe, nguluvhe ndi tshiṅwe tshikupuka tshine nangwe wa kha tshi ṱanzwa tshi ṱanzwei, tshi tshi ṱanzwa tshi fhedza tshi khou gana matopeni. Bvela nnḓa mani musalona, bvela nnḓa, bva tshitumbani hetsho, bva tshitumbani hetsho, bvela nnḓa u ṱanzwiwe uwe wavhuḓi, u imele ḽiṱaḓulu, u lindele Jehova Mudzimu wanga. Ndo ḓa ndo rali, mianga na khotsi anga vho nṱanganedzela zwivhini. Mudzimu wanga nṱanzwe mbiluni, vusa zwivhi zwanga zwoṱhe, u ya nḓivha ndi sathu amba. Mara ndi kha tshila phanḓa tshifhaṱuwo tshau, ndi tshi ita zwo takadzaho. Ṋamusi ndi ana muano phanḓa hau Jehova, ndi a saina ndi ri a thi nga ḓo. Amen. Amen. U itela dzi phaṱhutshedzo, ngori phaṱhutshedzo ya i hone ṅwananga. Kho tou vhudza ndi a u betshela. Nṋe ndi khou amba phanḓa vhei ndi mukalaha, ndi khou amba zwo Jehova ndi ṱhanzi yanga. Ni na package khulwane nga maanḓa yaṋu. Amen. Zwino ndi tshikhathi tsho uri u humbule zwavhuḓi. Ndi uri zwi tshi ḓa hafha hezwi ro ṱangana so, ndi a zwi humbula zwa uri nga maḓuvha ano vhana vhanzhi a vha tshena vhabebi. Ṅwananga u khou amba zwi tou fhela zwo tou ralo, vhusi wa no tou ralo fhedzi, wo tendela grand fhedzi. Arali wa nga tenda Jesu a nga si shandukise nyimele, nyimele hafha muṱani, a u vusa enewe, a u fha vhuṱaliwe, a u vulela dzi nḓila dza dzi bazari, wa ya fhethu sa yeyi, wa ya dzi yunivesithi, wa fhufha muyani u tshi ya vho Cape Town dzi yunivesithi nga mulandu vha khou tevhela vhuṱali he Mudzimu a u fha, tshi khou tevhela havha vharathu vhao vha re afha. Khosi pfa ṅwananga, Mudzimu o lugisela, o vhidzela zwezwo, na si nga madekwana o vhidzela zwezwo. Na mutuka nga tonda ngani nayo dzawe uri ayo u swikela kha phaṱhutshedzo iḽa re fhaḽa. Kande zwavhuḓi, tshimbile zwavhuḓi, sa lwi na vhaṅwe, hedzo dzimbitinyana dzi bve, u ḓihudzanyana u bva uri ngori sathana na ndavha na vhusiwana, u kisiwana u tou ralo sina mubebi, maḓuvha u tshi tshima tshi tshi bamba mani, u tshi tonga badi mani, u tshi ḓi tonga uri na zwithu sina, a u ḓi vhavhaleli ngani ṅwananga, a u sedzi na zwino uri afha muṱani u tou tana. Arali wa nga fara ṱhamusi yewe muṅwana muhulwane afha muṱani, wa nga fara wa tshiṱokisini, avha vharathu vha ḓo tou itani ṅwananga, ṅwananga. Madekwana vhuḓi, madekwana vhuḓi. Ane tshiimo tshi nga shanduka muṱani wa hau, tshiimo tshi nga shanduka kha vhutshilo hau. U ḓe kha munna no pfi Jesu, o ṋamelela tshifhambanoni, ane a kha ngo fhaṱutshedza. A thi zwino ni khou vhona ri tshiya kha Josefa ngafha, kha ri fhedze ngafha kha Josefa. Genesis. Amen. Genesis. Ndo thoma u vhala hafha kha 1 u swika kha 2, kha 1 na 2. Genesis chapter 39 from verse 1. Yosefa o vha o iswa Egipita o rengwa nga Potifaro mukoma wa Farao, nduna ya dzimmbi dza musanda, munna wa Muegipita, a tshi mu vhambadza nga vhaisi a tshi vhambadzwa nga Vhaismaele vhe vha mu ḓisa hone. Hone Yehova o vha e na Yosefa, a vha munna wa mashudu, a dzula muṱani wa muṋe wawe wa Muegipita. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Upfi Josefa o vha e na Mudzimu. Khou vhudzisa vhananga, kha ri lavhelesane vhananga, u na nnyi afho mbiluni yau? U na Mudzimu mbiluni yau kana u na girlfriend? U na Mudzimu mbiluni yau kana u na boyfriend? U na Mudzimu mbiluni yau kana u na swili? U na Mudzimu mbiluni yau kana u na tonga? U na Mudzimu mbiluni afha kana u ḓihudza? U na Mudzimu mbiluni afha? Ai vhananga, kha zwi shanduke man, kha zwi shanduke vhananga. Ngona rali ndi mukalaha ma ndi tshaka Jehova gwadama nga magona muṋe wanga wo nḓivha bvange why ndi tshi ita ngo rali ndi khou tou zwi humbulela na kha vhutshilo hanga zwori Mudzimu wanga a songo ntshandukela. Pfare nga tshanḓa tshau ndi vhe ndi lale ndi kha lune lufuno lwo u funa ngori wa ndoba hune ndi a u ḓivha. Zwino na iwe ṅwananga Mudzimu kha ngori a u dobe hafho hune wa u ḓivha, hu thomiwe mirango miswa ya vhutshilo, thomiwe dzi foundation ntswa dza vhutshilo uri u kone u tshimbila u naho Jehova. Ḓo amba mbiluni yau ndi a laṱa hezwi, ḓo amba uri ndi a laṱa vhasidzana. U khou mulala u musidzana u naye, u khou tshimbila naye u naye, wo mu mala, a zwi vho ndi milandu iyi. U tshi fhedza hafho khou mu mithisa wa ṱuwa wa ṱuwa musi o ralo, kana wa mutisa abosheni, oyo mulandu u ḓo bvisani phanḓa Mudzimu ngeno wo no pfa ivangeli. Ṅwananga, ṅwananga, why why ṅwananga, why why hafha vhukati ha tende ndi a zwi pfa mani Mudzimu hone vhukati ha tende hone muṋe wa vhathu afha hone ṅwana khou ṱoḓiwa uri a vhuye nga ngeno, hone mutukana khou ṱoḓiwa uri a vhuye nga ngeno a ḓa shumele Mudzimu muyani na nga mafhungo ngoho, hone musidzana khou ṱoḓiwa nga ngeno uri phaṱhutshedzo yawe pfhi mpho u takuwe fhano ngori vha tshivhumbwa tshiswa wo hangolwa zwivhi. Swika u bule mani, songo dzumbela Mudzimu, dzumbela nṋe, vhudze Mudzimu uri Mudzimu wanga vhupombwi hanga u a vhu ḓivha, mazwifhi anga u a zwi ḓivha, ndo bvisa thumbu nda fukedza muṱavhani a ḽiwa nga mmbya. Namusi ndi a ḓa Jesu, namusi ndi a ḓa Jesu, ndi ḓa ndo rali uri ndi ḓa zwino ndo rali ḓo nyimbo limo ndi ḓa Haleluya. Ipfa ṅwananga, ipfa ṅwananga. O ḓo ralo ṅwana uyo a tshi khou ḓa fha dendeni a sa ḓivhi tshithu. So ndi khou ḓo ṱangana na nnyi? Khou ḓo ṱangana na muvhumbi wau ṅwananga. Na zwino ke ḓa kha yo mise zwanḓa uri tesa wanga. Ndi ḓa ndo ralo. U ya nḓivha. Ndi khou anga u laṱa hetshi, ndi laṱe hetshi, ndi laṱe hetshi ngauri Mudzimu u na maanḓa. Ndi ene muhuti wa dzimbilu. Mbilu eyo ine i re na makwanda i huti nga kisibe. Haya hu na tshekisitili hulu afho. Hayi khou nyaga malofha a Jesu ane nga no madekwana ṅwananga arali u nga tenda, arali u nga tenda zwa itea zwino. Amen. Thetshelese zwavhuḓi, thetshelese zwavhuḓi. Thangwa no pfi Josefa a tshi swika Egipita emutsinda a tshi bva kala kule a sa ḓivha khotsi yawe a sa ḓivha na miyawe. Amen. Mara o vha na vhuhosi mutukana uyu, o vha o fara vhuhosi khaye, o no vha vhuhosi ha muṱani wa Josefa wa Jakopo. A tshi swika hafhaḽa tshifemi tsha ri wa to lala na nṋe fhedzi, wa ḓa kha wa ḓa wa lala na nṋe fhedzi ndi ḓo takadza, ndi ḓo takadza nga iwe. Mara mutukana uyu na vhuhosi. Amen. A tshi humbula ndayo dza khotsi awe Jakopo, a humbula maipfi a khotsi awe Jakopo, a humbula vhusiwana ha khotsi awe Jakopo, a ri no, thi koni u lala na musadzi uyu, thi koni u lala na musadzi uyu. Mathina ngo rala u khou vhavhalela vhuhosi uri vhuhosi vhu songo dzhavhulwa nga tshifevhi hetshi. Amen. Zwino ṅwananga na kha iwe mani waye muyango tshimbudza zwisila hu na muthu muhulwane afha ane kha ḓuvha muṱuku afha mara ndi muhulwane muyani Mudzimu kho mu ṱoḓa uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha i ḓo vha thonga ine ya ḓo ranga phanḓa tshivhidzo. Mara zwi ita zwino ṅwananga. Hai maipfi ane u khou a pfa a ḓo dzindela mani, a ḓo dzindela mani. A u nga vhi na mutakalo wavhuḓi mani, ngauri u ḓo ri tshi ita hetshi wa pfa mbilu lupfa lu tshi tatatata, wa ri ita hezwi lupfa lu tatatata. A tshi amba nawe Jehova a tshi itiwa mukristu hezwi. Na wa sa tou bebwa nga u soma ḓo a khou amba nga iwe ngauri na iwe mukololo khou ṱoḓea musini wa Mudzimu. Amen. Khosi Josefa zwino o dzhena kha ḽa Egipita, khou anga u dzhia vhuhosi. Kha ri ye phanḓa ri vhale hafha kha 14, ri vhale hafha kha 14.